Welatê Kirmancan de gêrayîşê ma dewam keno. Ewro ma Çewlîg de verê xo danê dewa Gozerek. Gozerek dewêka pîle ya Çewlîgê ya. Kişta Çemê Muradî ra ma şinî û ma xo resnenî Gozerek. Rojêka zimistanî ya, labelê tîj tay bo zî esteyê ma kena germin. Bi germinîya dewijan xo ra zimistan ma vîrî ra şono û bi sohbetanê weşan ma rojêka weş vîyarnenê. Temaşegar û goşdarê ma yê ercîyaye, bi programêko newe, bi programê Ware, ma ewro zî ekrananê şima ser de yê. Ma ewro dewa Çewlîgî Gozerek de yê. Ma ameyê Gozerek û ma wazenê behsê dewa Gozerek bikî û behsê cuyayîşê dewijan bikî. Hela ma biewnê Gozerek de dewijî se kenî, nê rojê zimistanî de mileta tîya senî kar û barê xo keno, ma înan reyde qisey bikî. Raşta zî serd o, vewr helîyawa, labelê hewa esto, hewa zaf yeno. Çunkî Gozerek binê koyan de yo, ma nika gêrayîşê xo dest pê kenê. Keko merheba. Ti senîn, ti baş? Mîyan xêr de bî. Ma eşkên to bişinas, namê to? Namê mi Mehmet Selîm. Kekê mi Selîm, ma eşkên tu ra dewiştî persik, şima yê se kenî, senî kenî? Allah razî, şima xêr û mehîne. Yunus Beg, ma hê se kenê tîya, ma hê dewid, gerçi ma de ma hê dewid. Ondan sonra birê xo rê vaj, ma heywun kên wey, ondan sonra ma ziraat romên. Tabii şu an çikîs perî nêken zaten. Qêdo ke şima ra weysan, heya zaten sıfır. Nika çinayê şima est? Mesela şima diwar? Mungê ma est. Mungê ma est. Çend heywun ma, ma kên wey. Ondan sonra o wesar diye ma hargud margud vaş, ondan sonra xele û cew. Yani o tür şey ra ma uğraşmış me, semê nefeqe heywun ya yani. Semê nefeqe heywun ra nîya, Yunus Beg, ma bina ekimiz nîya kên. Zaten 1 litre mazot haliyle şu 6 milyon 600 qat. Yani to îşi kin, ti karşılığı nêyen. Peki verî senî bi? Mesela verî şima îdareyê xo senî kerdên? Verî hol ib, verî diwar wirdi zaf ib. Ondan sonra genç doğum bi, şîn heywun id. Îke şu an tüm bölge pêrey bige ti vaj yo merdim ho miren yo diwara wirdî ma ser sara bibin çin yo. Çünkü genç bütün işi şehru do ca verda. Çend heb îxtîyar mixtîyar men. Şima zî nêeşkên şonetî bikî? Ma nî, mümkün nîyo yani, ya şura pey, mi şansan, yani umir ma şun tîye, ez hema qiçalay ma çeher birê, rehmeta bayê mi ticaret kerdên. Ma çeher heb birê duwerdê, ma sayî nêzonê çend hebî heywun wirdê, yani ha biz ha miyeşnê. Şu an iz yo heywun, yani yo sê şima yo misafir biyar vê ber çew, çünkü yani yo heywun bî cîr sara bibir çin yo ki. Vecî yo însan sê şima bûn wexto misafir ma bîn, îlla ki ya cîr yo biz sarı birnên, ya cîr yo bizyek sarı birnên, veyahut da cîr yo vara sarı birnên. O şekil o misafir wariznên wi şîn. Baba ki şu an munga zarid, munga niya sarı biryana. Ti munga sarı bibîr, qij vêşo monên. Yani aynı. Ya ti vêşo monên, ya sobîna vêşanîye esta yani. Yani ki gerçekten. Ondan sonra kêrg murdar, zerre de kono milet kergu murdar, ona aynı kêrg wê milet wulay pî biyese kergu. Ya milet otur biya. Yani gerçekten hayat otur ko ya şu an. Yani çin sa ez nêzona se ben. Peki dewiştî şina ça yani? Yunus Beg, peynîye dewintîye bilhassa puça yani. Verînûn ma vatên, buya çehera niya bena derg, niya bena kilm. Yani dewiçêz otura. Yani înso eger se kum îdare xo ko dise helal olsun. Yani yo qezenc, yo dewiş feqîr çun. Yo qezenc, mesela el misala. In bölge şu an, tikî însan, evet, normal, na tuete yo gelirî est, fakat tikî însanî ser 12 aşme texmîn mi 5 milyon gelirî çun. Yani ser 12 aşma. 5 milyon gelirî çun. Peki, 5 milyon wexto gelir çin ya? Eten bölge zaten şima zun. Piyarni qijin zaf, en azından 5-6, mesela mi şu an 13 tane qij min ê. Maşallah. 13 tane qij, peki. Yani geleceğin qiju se ben ma ez nêzon yani. Ma hem mekteb, hem wêkerdiş, hem şirawtiş, ameyîş, şiyayîş. Hul warzan o ya Bingöl mekteb onana, ha lîsa şu an. Yani îlla ki ti ruej se hefte de, yani hefte 100 milyon îlla ki tu gün xerclix bice hul şer mekteb yar. Peki wexto gelirî çin ya, yani înso se ken Allah yardım bik. Gerçekten zor. Evet, aynen. Yani ondan sonra dewicê feqîr ken yê yo munga wa, yê vêz di hebîye, kum hîrê hebîye, kum çar hebîye. Peki yo golik ti rueşên, misala. Ponc qayt. Peki ponc qayt mîyerik pê îdareyê qicûn xwu dek. Yanî pê xerclix ê qicûn xwu mekteb bid. Ondan sonra elektrik bid. Îke awk döviz bîya pare. Aynen. Yanî awk bid. Yanî pê şer şeher bîyer. Wexto yo tazîye viraze îlla ki tu kin şîr. Yo her tewir tekilîya tu teber de esta. Her tewir. Kesin, kesin. Yanî mumkun nîyo, nîzon se bena, welhasilî kelam nîzon. Ya bi xêr ma vaj. Her çî bi xêr. Îlla ki, îlla ki her çî xêr, feqet yanî hukûmet ma gerçî îna yo çî kerd. Tikî in sosyal yardımlaşma filan vet. Ondan sonra in ard ana baba parası vet. Mi yo lîra yêm nîyadên. In însû temelleştirmeyîz pêreyî dewlet îna kard. Merdim ez zerrê ke hîrî çar heb nêweşî est, ho îda maaşê eyin gen wen gêren, yo tek yo heywan wê nêken. In pêreyî zirar bütün însun pa dewlet o yanî. Ki paşta şima ra yena girewtiş, paşta ma hemine ra. Ondan sonra seko zuardo vergî. Babam vergî, vergî, zam, vergî, zam. Yanî sonîye ma şina konca enî zam. Ma to edelnê labelê muşterî esto. Ma to eşkên bişinas, namê to çi yo? Namê mi Yahya o. Yahya. Yahya, senî şino heyat? Tey seyîn. Wellahî zor. Ha, in şekil zor. Senî zor? Sistem değişik. Ma ayak uydurmuş nîkên. Sistem zaf zor. Ti çend heb sistem bîn dî, hela bê bê. Çira en sistem binêk degîşîk o? Gore nîken. Ti xwu ra amê kot mîyon en sistem. Nişkên vêc. Waya cedim vêc ma. Ti se kên, çi gure kên? Lazo di ku işletmiş ken, mal palî, malzeme palî. Coko sê dew de. Ha, coko sê dew de. Îna malzeme nişkên biyar, dewij nişkên çi biyêr. Pekî dewij tîya zêdeyîr to rê de alışveriş kên? Yanî dayîş girewtiş. Yan ti şîn, yên şîn Çolîg? Şîn Çolîg id ucuz êz, BİM êz, îşte A101 êz, şîn oca ra alışveriş kên. Dekuz pêr tüketmiş kê. BİM û A101 paşta şu şikita. BİM û A101 paştê ma şikita. Ti sê dewijêk, dikandarêk û dewij, ti yin ra aciz ê ez vana xê. Wela ê şeherî zî yin ra aciz ê, ez to ra vaj. Pêr yin ra aciz ya, hîn to nêverdo kî milet dir. Pêr baqal maqal pêr merd, A101 vecê. Yo ki 50 kuruş a, se oca 25 kuruş. Kum şin 50 kuruş gen, şin 25 kuruş ra gen. Ti heqdar î. Geçim nîyaben yanî, ma yê zor durum id. Sobîna bê baqal gurê tu çin o? Ez şin uyan duwer, axuer ez, mingê îşte. Ez Uca mesela durum senîn? Uca ma yê uyan duwer ule, duwer îşte. Simer, cew, şima eşkên bierîn, şima nêeşkên bierîn? Simer ma xeli rumên îşte, simer vecen. Xelê xo uca ra ma vecên. Argud ma rumên, argud doncê. Ma yan pê perina gên. Ew îşte. Her çî bi xêr. To rê qewet bo. Çimanê mi ser. Bimon weşît. Keko merheba to rê zî. Apo bê, apo bê, apo bê. Merheba to. Ser ser. Ruş, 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 ruş. Tîj esta? Wela tîj tay esta. Vêr Newzat tu tîj zaf bî. Ti senîn î? Sağ ol, çok şükür, Allah razı olsun. Ma eşkên to bişinas, namê to çi yo? Namê mi Kazim. Kekê min o Kazim. Senî şino heyat, ti se kên tîya di? Wela ma sek, ma zê vîyarnenî na. Ha vîyarena, çok şükür. Kar gure? Wela kar gure gure do îşte. Rencbere ya. Rencbere ya? Rencbere ya. Peki emser mehsul senîn ib serra peyîn? Ya wela mehsul çi qedo? Mehsul her zaman eynî yo hemen hemen. Ma hemen hemen 40 serre. Ma xo zun mehsul îna. Xele, duwar, ondan sonra, yanî fiyet yin piyasa yin belli nîya. Rê bit pehen edî bine bî vay. Piyasa bine duwar bi tay bi vay. Ondan sonra xele otir o zaten. Yanî her çî çî ra o dewam ken yanî. Salapatî. Têmîyanî. Wele têmîyanî, salapatî ya têmîyanî. Hela, hela, en serranê peynan de ma şîn ça, milet xo ra eciz a, têmîyanî zaf a. Ti senî vînên en têmîyanî, ti senî vînên? Ya wellahî. Yanî Gozerek senî ewnîyen dinya ra, teber ra? Gozerek modern yo dewa. Ne. Wela hol, însunî hol falan yo ama tabii ki çi çava gaz însu xo pê çavon xo ard meydon. Yanî pê yo dewlet destekliyo çi. Çin o yanî, çinik esta însan xo rê ard meydo, pê emey xo ard meydo. Belê temaşegarê ma yê ercîyaye, ma mîyanê dewe de eşnawitik nanê toqî cinî virazenî. Ma wazên nika şî vêr yên û ma bizonê ki senî virazên û ma vaj hetî Çewlîg de nanê toqî senî virazîyeno, ma înan ra pê bihesî, ma pê bizonî. Nika bîyên zere. Apo bê. Merheba şimar. Qewet bo şimar. Şima senîn, şima baş? Allah razî bo, şima senîn? Şima eciz nîkên înşallah. Estağfurullah. Abla, ma tu bişinasnî. Nameyê to çi yo? Namê mi Songül. Songül. Waka mi Songül, ti se kena nika? Wela hol, Allah razî. Ha? Ez o nû poca. Nan, meke şima no non ra şima vanî se? Ma no enir von yufka ekmeği. Non. Êna van tîrî, vanî toqî. Non tîr. Hem von non tîr, hem von non toq. Non tîr, non toq, e. Pekî şima mîr xu çi wext alawitî? Mîr, wela ma eke alawit. Ma alawit, mi cad alawit, ez cad mo min pot. Ti cad alawena yana pojena? Mîr nîvindena la? Nê, mi cad alawit emo. E. Pekî sobîna ti se kena? Sobîna ez. Sobîna şima dew id se kenî, şima cinî çi kar gure ra mijulî? Îş keyî ken ma onyen duwar. Duwar şima estî? E, ma omnun keberu çinun ru. E. Şima çina nonî ro? Ha, ma keber, ma karpoz nûn ro, ma bacana çî nûn ro, salatalık. Şima hem zerzawat nanî ro hem fekî? Zebze ma nûn ro. Fekî şima zî estî? Hı hı. Baş o. Ela ez vêr xo bidena kiştî. Waka mi to rê zî qewet bo. Çirî ez to di xeber gere bidî. Heh, mi xur kursî zî dî. Ez nika en kursî diz nişnana ro. De vin, de vin, de vin, de vin, de vin. Hela ez ca bid xo. Hela ez ca bid xo. Merheba to rê. Qewet bo to rê zî. Ti senîn a, ti baş a? Her hol, Allah razî. Şima se ken se? Wela ma gêrenî, ma hol gêrenî. Ma hol gêrên, ma eşnawitik şima tîya nan virazên, ma waşt ma şima bonc. Namê tu çi yo waka mi? Numê mi? Ez numê xo bajî çinê. He, waka mi Hacîre, ti nomê xo nêvana bun? Songul abla nomê to va. Numê xo çinê va. Pekî ti se kena, şima pîya virazên nan tîrî? Mîsil duwar do, ma he dow do, ma he bin duwar ra gêreno, duwar ken weyo ma he se ken. Eka şima cinî hem duwar kên wê, hem nan virazên, hem kîye kên vak. Hela sere ra va, şima se kên mesela, rojane şima se kên? Ma duwar çir ken, duwar ken weye, mîyerik mîz axa û pardîsin yo pira dinya ra gêron, ez a bin duwar. Sot şin ci? E, wela sot ma şin ci. Ema ma eka şin wa qusir nîyon, ma eka îfade ci gînî. Qe meraq meke. Yüz bîya. Hela ma persik o se keno tîya. Adı ne wî zon atwet ya uğraşmış bu. Nîverden şima bigêrî? Nê, ha. Nîverden şima bigêrî zî? Ser duya şaşm şima tîya de. Ama ser duya şaşmê dawet. Temaşegar û goşdarê ma yê ercîyaye, Gozerek de ma ameyê keyeyêk û ma keyeyêk reyde ma wazên roportajê xo bikî. Sere de ma înan bişinasnî, dima ra ma dest pê roportajanê xo bikerî. Waka mi merheba to rê. Mîyon xêr de bê. Ma to bişinas, namê to çi yo? Namê ma Ayten a. Waka mi Ayten, senî şina heyat? Wela senî heyat şin. Ma gure dewo kîyên. Şin, winên diwar. Eke rehat a, asa eke se o mehel nîyo. O mehel senîn ib? O mehel zor ib, o mehel. Ma şin şimyar nên pira. Ma zoda cimyado de ma berdîn. Îke o qedin nîyo ma zoda bên, îke zaf rahat. Îke şima yê, heywan şima yê axure de, qet çarnayîş çin teber de? Çarnayîş çin yo. Ma îke şin çêyên dûn co, bînîn rên dûn ra yên. Pekî senî, mesela verî şima senî kerdên, şima çarnayên teber de nê? Verê ma çarnên, co ver ma çarnên, ma şîn diwarî. Îke ma diwer teverek ma kê newet. Her kes neweta xo şin tede. Pekî şima şit xo se kên? Şit xo zî ma hûn çir kên, kên germin, umî kên, kên meşk, meşk zêrinlî ya. Meşka verîn senî bi nika? Meşka verîn zî ma eştên dar û şên. Bi destî. Şima çira ca verda aya? Ma çira ca verda, eke meş cêrin vejîyê, ma aya ca verda, ma nîşkînî. Dewiştî hîn bîya rehetî? Eke hîn bîya rehetî, wela eke hîn her çî rehet. Pekî ti hal xo ra memnun a mesela? Halo nikayîn ra ti memnun a ya o vêr ra? Eke ra memnun o. Vêr senî bi? Vêr zaf zor bi? Vêr zaf zor bi. Sey eke. Eke rehet a ya. Pekî cinî zaf zehmetî oncenî yan comêrd? Wela eke cinî zaf zehmet, mesela cimyerdî, cimyerdî zî rehet. Hîn nîşîn teber, dewar mewar nîbên teber. Yine vecîye, bîçer vecîye, cimyerdîn rehetek, ana rehetek cimyerde te. Cinî te nê, cinî zaf zehmet vînê se cimyerd. Pekî cinî zehmetî oncên, cimyerd yardimî nîkên la qet? Nê ho. Wela cimyerd yardim nîkên. Ma gere hîn gerra bikerî. Ma kamî gerra kenî? Wela cimyerd yardim cimyerd nîkên. Ta est kên, ta est nîkên. Ê tu kên nîkên? Wela ena mi nîkên. Wela ma tepişt. Ma hol tepişt, eka ma ta diyên to rê. Keko merheba to rê zî. Merheba. Cinîya tu hol va, ma uca ra dest pê kenî, çimon mi ser. Hela ma tu zî bişinas, nameyê tu. Doğru ya. Ez İbrahim û ez o Gozrek ikamet ete keno. Geçim ma heywancılık, heywancılık zî ki pes wirdi ma ete terikno. O pê heywan pîl. Geçim ma o tarım, heywancılık o. Pekî senîn o, gorê vêr şima îstîfade kên nîkên? Gorê vêr, cuwa ver zehmetî zaf bî, îmkan çinî bi. Îkî teknolojî gelişmiş bîyo. Milet baya bîya rehet. Ama ti mi pers bikir, qêde îkê ra o mehel, o mehel daha huzur bi. Sihat weşê bî. Ama îkî nêweşî bîye zîyad, rehetê, çendek rehetê virazîyawa, înekî zî sixintî virazîyê. Û ma vajî geçimî dowicî zî sadece tarım, heywancılık. O zî hukmet o qedî kerd ki, yanî merdim punc heb heywan kerdin weyî se, îkî yo heywan ken weyî. O zî bi zorî ma vaj. Zaf bi zor, çimkî îmkan zaf bî pahalî, bî zîyad. Mesela mîyerik gübre bîyo vay nêşken, mazot bîyo vay nêşken. Tarımcılık tamamıyla merd, heywancılık eynî o şekilî merd. Mesela coko sê Çolîg, mesela coko sê dewa şima. Ma vaj bê heywan wêkerdiş tu gurêk nîben. Bê heywan o ziraat, yanî tarım, çu gurê to çin o. Xura ya o ma vaj hêt ramnayîş erd id. Evet. Tena qêm şima ken yanî. Qêm tu kes nîken. Şima eşkên biroş teber çik? Nê, nê, tever ma nêşkên biroş, aqjî herda zik ma simer iz tever heywan yenetîyan. Yanî o qede bîyo merdim nêşken yanî yegê xo birom. Pekî kalikon şima senî kerdin? Kalikon ma o mehel gê bî. Kalikon ma pê gun cit kerdin. Yanî ne mazot bi, ne traktor bi. Pîrê yi pê emek dest xo. Pê emek heywanûna kerdin helal ib. Û zaf iz o mehel xebatgêr bi, merdim qewetî bi. Pekî mesela bî tu ra vajik, kek Îbrahîm vaj, bî hîna agêr sê kalikon xo gure bikir. Ti eşkên bikir? Ez mumkun yo ez bikir o kar, ma duşmîş benî, yanî o mehel zaf, yanî yin sixintî ontîn, kin çînê pira yêr, ayakkabı çînê, çarex kerdîn pira. Ondan sonra kinc doğru dürüst çinê, en ma eşnawitişin mi gueri, ina dewe ma yo çaket bi. kom şîn cêk teber, o çaket girotîn pira, pê şîn teber, hînê omên, yonî dewij bişîn cê o qede. Hama îkê o qede nîyo, îkê her yo keyîd, her yo merdim id no 10 heb taxim kincûn yê est, hona zî pê begenmiş nêken yanî. Keko, ti se kenî, ti senîn î? Ma sere to bişinasnî, nameyê to? Namê mi Mehmet, soyisim mi Arslan. Çimanê mi ser o. Gozrek ra o. Ti zî Gozrek ra yî. Sayad o. Enes kutik min o, kutik sayad o. Nameyê çi yo? Nameyê Lesî yo. Lesî, merheba to rê zî. Lesî xeber nêdano. Lesî xeber. Ti çend serrî ti şîn seyd, seydvanî kên? Ez serr mi 45 ê, ez 16, 17 serre ez o seyd keno. Yanî ez hema qij bîya. Qijtîya xo ra tê seyd kên? Seyd keno. Her serre seyd keno. Nika xo ra ma eşkên vaj wext wextê seydî yo. Şu an wext seydî yo ama her seyd nîben. Nê. Mesela ti en wexton ti şin ça? Mesela ti şin. Ez şin çulux. Ma vin kek biro. Ez şin xwazo kişeno. Ez şin werdeko. Şin werdeko. Werdek yên dorvêr golon. Dorvêr golon, awkê barajın cêr desta. Yanî ez oca seyd keno. Çiko zaf weş o, hetek de. Pekî ma vaj, yo usul yê esto, çin o, mesela ti eşkên ma rê binê behs biker? Yanî seydvanê karêko senîn o yanî? Wella seyd yo nîyoşî ho vir. Yanî merdim bimuse kolay kolay nîyelên kîf. Yanî ruê seyd umuse mutlaka ceket xwu rasten yo ca, ma en azından hawa bîyer yanî. Çikî nêkirse eşîr tever hawa bîyer, yanî qirmîyen. Tabî seyd usulî zî est. Yanî ti gun hewin qetil nîkir. Yanî sayı, limit zaf önemli. Ti gun bilinçli seyd bikir, zamanî seyd bikir. Mesela örnek bi şima seyd argwaşno zara ju qedîya, qeflîya yanî sezon ra qeflîya. Mesela sezon yên çi wext beno? Sezon zara juno argwaşu 10. ay bena. Hetun birinci ay ortası devam ken. Oca pê çiftleşme süreci başî ken. Yanî hewin lîrû xo rê vecen. Seyd ben ziyad. Sera bin ti dana qayl we seyd bikir. Yanî ti şê kuwa bigir se îna min dar birit. Kuwey vîn se ti nêkişîs, yanî yine bik eya soyad olarak zaf qermî peyen. Pekî ma vaj, kesê ke nika o usul nîzon est ney? Mutlaka est, her ca de est. Yanî ne yazık ki ma pê zaf îz qerîyen. Ez o vînenê zîk, ez televîzyon de seyr keno. Zaf kanal de mesela mojen ra Av TV, Yaban TV. Yanî bilinçli sayad zaf tayê. Ne yazık ki zaf tayê. Ama bilinçsiz sayad wela zaf ziyade. Ney? He. Pekî mesela mintiqaya ma, yanî ena mintiqaya ke ma nika tede yê, bi taybetî werdek, zeraj, arwêş, sobîna? Kêk birro. Xwaz est, tu ma xwaz nîyor, ma çiftçî zaf zerar dun ma. Gueşîn zî nîyoryen, çoy kolay kolay zî nîkişen ve zaf zerar dun çiftçî yo. Eniz herkes zun. Yanî her yo sürü warzena şeş hot heb, se heb sürü mesela warzena. Şima semedo ke nîkew mîyanê hêgayan, şima çi kenî ney? Semed min yegun ma, îna min yegun ma nîyer, wa zerar ma nîyer. Yanî mesela ma xale rumen şin, xale şuna. Berbat kên. Yanî zerar dun ma. Ma zaf teşekkür kên. Belê temaşekarê ma yê ercîyaye, xwura cayo ku ku bibo, merdim seydvanan ra zî gere çi bikero, yanî îstîfade bikero, bizano ki tîya sey hobî no gure kên. Helbet verînî kek Mihemed iz behs kerd, binêk hetê zanayîş id, yanî kiştên, heywanan zaf kiştên, nîverdayênik sereka bîn heywan bibî, labelê o usul zano, aya ra aşmê ke bieşko şêro zerajan, aşmê ke bieşko şêro arweşan, werdekan, heminan zano, gorê aya seyd keno. Ma ci rê spas kên, nika ma verê xwu dan cayêko bîn. Lesî, xatirê to zî. Lesî, Lesî xeber nêdano. Labelê Lesî kutikêko Sek asêno cîhat o. Merdim eşkeno vajo. Ben yardımcı. Ez ne? Mesela zerec kişan, zerec bena yaralî, bena birîndar. Xwu kaş kena şina bin çalı çırpı. Bu egen şin rasan ci mir vînen on, yanî yaralî nêşen vîn. Û baya min ben yardımcı. O wext lesî ma Ma eşkên to bişinas, nameyê to çi yo? Sakîne. Waka min a Sakîne, ti senîn a? Hola, Allah razî. Allah'a şükür. Hola. Zaza söyleyeyim, ha? Tamam. Xora ma seba Zazakî ameyna dew. Tirkî bîyên xora ma şîyên dewa Tirkon. Tirkî zaf. Ti se kena, senîn a, şima se kên tîya de? Ma dewa, ma zebze ekmiş kên, ma diwar ûnîyên ci. Diwar şima estî? He, diwar ma est. Ê şima manga û xora ena dew, heme heywan pîlî? He, heywan. Çend heb mangê şima yî? Di heb mangê ma yo, gumya şima wa. He. Pekî çî şit şima her roj oncên? Şit esta? He, ma her roj meşk şonên. Meşk şonên. Sê meşk verî? Nê. Ena cêrûn. Ena cêrûn. Şima çi wexta nata fek ê meşk destî ra verada? Wext meşk rona nîzon bile, ane mi, dekê mi çi kerdin ama nîzon hema. Ti nêresaya pê? Nê, ez zono, ez zona şunan de, bibisa qayîl a, aya zaf hol a. Ti qayîl a, ti çira nêvirazena la? Êla, î ki îtya çew hîn ay nîşonan. Êla nîşonan mesela, ti xora çî zona mesela, tamê meşk û tamê ceyron bên ya, wela ez to ra persî. Ene meşk weş se ene ceyron. Her çî de meşk weş. Pekî şima zimiston tena heywanan wekên, axor de. Sobîna mesela şima amnon se kên, amnon kar gure şima zaf beno? Nê, amnon sadece ma kêber non re. Ew xwerîne geçim ma. Başka. Şima nîşrawên teber, teber çî şima çî? Çêna aile ma bi, ma bi aile xwu. Ya da ma reşên, genellikle ma reşênîz. Bi ekmiş kên, ez genellikle romen reşeno. Şima tîya ra şirawên Dara Hênî? Ma şawên Çolîg. Şima şirawên Çolîg, şima nîşirawên Dara Hênî? Nê, ma şawên Çolîg. Bir de sipariş dun, yên ver bêre gên bên. O çiko zaf weş o, şima mesela aver berda la. Ez xwu, ez ekmiş ken, ez non re reşen ez. Wela ti cîhat a. Ha. Ez qayîl a. Yanî ez qayîl a yona ta fayde ez bîn. Ol mesela. Yo, her çîz qayîl a, her kes iz bikir. Pekî şima cinî zehmetî zaf oncen tîya de? Wellahî ma her kes xwu rê xebitîyen, xwu rê qezenc ma wenê, ma qayîl a, qayîl a pîrê dewiz otir bik, yanî fayda pîrin, a qayîl a xêr mez yo bisilmanîz rast. O qeda. Çiko zaf weş o. He. Pekî mesela verî şima senî kerdê? Mesela verî heyat şima senî bi, nika seyîn o? Herû şîn xela ardên, ma xeşê simer kerên de, ma ardên kîye. Şima girze kerdêne? Şimyal nêmpure keyên girze. Ma berên vêr patos kerên patosir, ma meşene çarnên serre gêrên. Şima cuwen kerdêne? Ma kên cuwen, ma di hemûn gê meşene nên serre çarnên. O da daha weş ib. Nika her çî bîyo traktor. Xora mîyan dewe de ma gêrayê her ca traktor o. Sağlıklı, daha na ma, saet ma weş ib, daha na hol ib. He. Mesela îxtîyarê wextînon ra ma ewnîyen xora hema hê xo ser. He, bayk mi, dekê mi, o daha na hol, nîweşî çinî yê, sağlık ib. Her çî, yanî ma çê nîşîn şehîr ra toy nîgota nîyarê, ma xo her çî xo rê qezenc kerê, xo rê werdên. Nika? Î ke wela her çî ma hê gê. Nêweşî zî bîya zaf. Nêweşî zî bîya zaf. Mesela ti nika nêweşîya çina to dest a? Allah'a şükür nêweşî çin. Hol, bun ti hema zî muqatê xo a. He, nêweşî çin. Mesela ma zaf cinîyan xeber danî, dadîyanê ma xeber danî, heme nêweşîyên di zaf, zaf, zaf a. Nêweşî, ma xo rê xo nêweşî xo vezên, ti zana. Ço xo rê bixebît, mesela çalışan demir paslanmaz, değil mi? Aya ço xo rê bixebît, ço tiwe nîvên. Değil mi? Ti xo rê cehet dîya la. Otir hol. Her kes, ez xo rê vun, ama her kes xo rê bixebît, ti bixebît, ti wên, ti nîxwê, ti vêşona. Wela ti raşt a vana. Xebera to ya. Ma to rê zaf teşekkür ken. Wela teşekkür ken, ez şima teşekkür. Vatiş tu peyên bibo ma to ra bigîr. Allah razî, teşekkür ken şima. Yanî ez vun wa her kes xo rê bixebîtî wa ço mehtac çew nîyeb. Çiko zaf weş. O wext sloganê ma yo ewroyîn wa her kes xo rê bixebito, nêbo muhtacê tu kesî. Ha, wa ço muhtac çew nîyeb. Her kes xo rê bixebit wa eşkên se wa bon feqîrîz. Ti zona? Mi zona. Mi nika fam kerd. Ez to rê zaf teşekkür kena waka mi. Çimanê mi ser o. Biman weşî, xatir tu. Eyvallah. Belê temaşekarê ma yê ercîyaye, mîyanê Gozerek de gêrayîşê ma dewam keno. Semedo ke teber serd o û îxtîyarê dewe heme binê camî de cayê tazîye de ronişte yê. Tîya de xwu dîwon kenî, ma vaj cemaet tîya de virazenê mîyanê roj de. Ma zî ameyê tîya, ma kenê ki tîya de îxtîyaranê na dew reyde ma qisey bikî. Dato merheba to rê. Merheba. Ma to bişinas, nameyê to çi yo? Nameyê mi Hecî Şerefdîn. Hecî Şerefdîn. Dat ma Hecî Şerefdîn, senî şino heyat, şima nika se kenî, ti hê se kenî mesela en yaş xwu ra? En yaş xwu ra zo ma hê rencberê kên, heywancılığê kên, heywancılığê ma zî bîleheqa. Çirî? Di hey mûnge, hîrî hey mûnge, pê hîrî hey mûnge, di hey mûnge ti geçîm nêkên, zor geçîmî kê. Verî şima senî kerdên? Çend heb mûnge şima bî, biz şima bî, çinî bî? Biz bî, o mehel diwar werde bi, mişag bi. Ma eşkên, îke hîn ma bî extîyar, ma îke hîn nêeşkên. Ew îş bik. O îke genc îke nêxebitîyên, genc îke nêxebitîyên. Gedê tu çin mesela enik nika kar şima bigîr biker? Bî vile her yo hotîya o wiz ho rakote de hatun kê warzan wî yen. Ez ê soy warzan şi bîn de ho rakote. Pekî binêk mar behs verî bik, mesela ez wazena ti mar muqeyese bike, yanî tom verî û tom nikayîn eynî û eynî nîyo? Wele rehatê îke zaf a. Rehatê. La wele însanîyet o mehel zaf i se îke. Însanîyet cuwa ver zaf i. Qij pîlî hurmet kerdîn, pîl qijî şefqat kerdîn, ûnîyên ci. Yanî yo gurêk zerê do, yo bûn mîrêk weşîyên, el bilî den cemayên ci, o bûnî kên, viraştîn kên, tamam, perê çev tew nêwtîn. Îkêz, ti vaj meyî ke o kualî bî mi sarit, devon wa geberî weşî, kualî do sarmon si. Yo kes o bîm don pero? Yo kes o bîm don pero, ek tira bîyer vun, ning ci veng vat, çi xo rijyer wa. Dato merheba to rê zî. Ma tu zî bişinas, nameyê tu çi yo? Allah razî bi, teşekur kena. Allah. Ma tu bişinasnî, nameyê tu? Nomê mi Hec Hesen. Dat ma Hec Hesen, ti zî mar binê behs vêrî biker. Ti zî behs Gozerek, seret binê mar behs Gozerek biker, dima ra behs vêrî cuya şima ya verîn biker. Behs vêr ma ver merdim verîn bî. Tabî ma êrginê hotê, hotê ponser. Yanî in diyayîş ma ra. Tabî ina gencliğe îke ra o. Ê tu ra vun ti 80 ra cêr nî? Nî wele 80 ra vî cora ez. 80 ra vî ponc, şeş, hot, heşt ser mi qijêr, ey pîlê ra. Ma girê hotê ponc, hotê heşt ma ha vînên. Yalnız îsonîyetî ke heşere vîn şima qisey kerd, îsonîyet cuwa ver hol, îsontîye îke, şefqet îke bîyo kêm. Ha. Pê dest kum îna bi? Wele pê dest, pê dest ma vacî ke in gencliğê ma in qede ma vacî îna ma hay şin hê tevera şefqet darîyo wera. Şefqet darê wera, hurmet darê wera, xizmet darê wera. Her kes êr olad, olad merdim yo, von baba ti nîyozon, von ti qe veqet vatê mi bik, von ê mi hola sê tu. Ha. Çi yo ra, ma vaj kot tever, dîn, wazî ra toy dînemiş nîyekerd, o to rê vaj, malok tira ma vaj çî vaj, eya anlatmış nîyekerde cîr. Tabî o, ma vaj dîş ülkî ra gêre nîye nimaj o nîye taatî. Yanî o yeşî ey ra. Nimaj biker ben hol. Nimaj her wext merdim ken hol. Her wext merdim her yo çî ra mehfîzi ken. Ha. Yanî nimajêk merdim biker, nimaj merdim her guri ra merdim mehfîzi ken. Feqet merdim nimaj nêker, merdim her guri ken. Ha. Pekî ez tu ra kultur şima pers biker. Belê. Mesela mi binê vêcî dat xo Hecî Şerefdîn az mi persa. Belê. Şima verî meselê vatên, estanikan vatên, şima dîwan kerdên, şima mar binêk ez wazena ke şima mar yo meselêka tîya vajî. Heta ez yo meselê goşdarî nîke ez Gozerek ra nêvejîna nêşina. Ke merselek ê verîn, merselek ê verîno vatî. Ma ê merselon gin, wela ez xwu öğrenmiş nêbîyay. Feqet maskîn çi qede tu dî yo alam ya nişen ro. Vatî in emser, emş vatî ma yo merselo vun, vatî ma goşdarî kê. Ha. Yanî ma hîn ome goşdarî ê kêdîn, cemaat id heto saat bîn 8, 9, 10 hema ma bîn velê. Yanî çi qede yo îmam weaz do, ma ez goşdarî yi kêdîn. Kotîn ci ma vê cengî, wenîn, îsun îna kerd, yew îna kerd, rasnên pîya. Kar mi rehat. Ama gore dewijon bînon ti rehat. Ma ha zor, la îke hîn, oxt heywan ma bî, la îke hîn çinî. He, heywan şima bibî. Şima çina kerdin wê? Ya, ma oxt minge kerdî wê ya kî ser bîya. Seg hema ez vistorê xo hîn het bîya. Mîyeşnê ma bî. Ez şiya cîya ma hîn diwar çi weynî. Şima her tu, her roj şit ontin? Ê, ma şit ontin, ma meşk şên. Meşkê dar ma şên. Ê, dede hem meşk ma şên. Ma bîn diwar çi rîtî. Wext gore zaf zor bi ama eke Allah'a şükür eke re. Ma tantir viraştên. Ê. Ma ron iz viraştên. Ma ron iz viraştî, doğru. Peki şima mesela nika heywan tu çin o? Tu pê dest xu nêeşkena virazîn oy çi yo? Tu teber ra gîna. Honc îmkan est ama ma nîvirazê, ma xor gên. Şima xor gên. Ê, şima hê dew id, şima çira xor nîvirazên? Ma hê dew id, çinî yo, mesela ca çin ma tê diwar weyî kir. Ondan sonra mek ma diwar weyî kir, mere ma hûn ez teber ra biyar biyar bi diwar. Ayîg ma dûn diwar en azından ma xor kîr gên. O wext ti eşkena îna bikî, ti eşkena şit bêrîn ti xor kîyet virazî. Xo ra şit xor êrnen. Xo şit êrnen kîyet. Şans to esto, mesela tay zaf înson hê şeher de nêeşkên ne xur şit peyda bik. Ne xur eşkên pê dest xu, mas xu viraz, peynir xu viraz, tontir xu viraz, ron xu viraz. Ti hetêk çi ya yanî? Şansê to esto, ez eşkena vaj şansê to esto. Înşallah zaten ma bib. Wa şans, gerçi cinî pîyorin binê bib de. Îmkan zaf. Peki şima cinî tiya zorî oncên, nêoncên? Kar dew zor, zor nîyo? Kar dew zor ama sê o mehel nîyo. Oxt zaf zor ib. Her çî pê dest kerdî ki her çî îmkan bîyo, teknolojî bi gelişmiş bi. Dewa şima zî deweka pîl a? Wela dewê ma pîl a, dewê ma rind a zî. Rind a zî la binê serd o. Dewê ma ferqî yo, bajar çinî yo. Xura şima nêzdî bajarî zî? Bir de îmkan ma mesela her roj erebê ma şinîyen, aye ser ma şanslı. Ma to ra xatir wazên, bimon weşît, seba ke to ma nêşike, to ma di qisey kerd, ma hîna teşekkür kên to rê. Şima rê zor, ma ez teşekkür kên, Allah razî. Çimon ser, bimon weşît. Temaşeger û goşdarê ma yê erjîyaye, ewro bi gêrayîşêko weş ma programê xo qednayî. Ewro ma amebî Gozerek, dewa Çewlîgî. Gozerek dewêka pîl a, xora pey ma de zî asîna, heme, ma vaj banan ra nika duman wurzeno, hewa serd o, zincê ma zî hêdî hêdî bîyê sûr tîya de. Labelê ma sohbetanê weşan kerd, hem behsê dew ma kerd, hem behsê cuyayîşê nê dewijan ma kerd. Bi no qeyde ma programê xo tîya de qefelnenê. Hewteyo bîn ma go programêko newe, cayêko newe de, cayêko bîn de ma bibî mêmanê keyeyê şima. Nika ma şima ra xatir wazenê, bimanên weşît. Gozerek de zaf keyeyî estî. La hamnan de dew hêna bena qelebalix. Semedo ke serd o û zimistan de karêk çin o dewijî bikî, her kes xo anto cayanê germinan û bi karanê qijkekan mijûl benî. Gozerek bi meymandarîya xo zî ma da şermî vero. Bi sohbetanê weşan ma gêrayîşêko bîn zî qednenê nika. Gozerek û koyanê vewrinan ra ma nika xatir wazenê. Beno ke ma rojêka wisarî de verê xo bidî nê koyan û newe ra bibî meymanê keyeyê şima.